Ziyatini fakiwe achuzi fakiwe fakwe isilamba samfina lapho mbenza into bana vapukela ha ma la kuma vesta nomsethe mfethu ngifakile za kama hamba bomba kwendini bana thina ya man ngathi ayenza le lo thandi niphitha la brand no izinto zenza Ex. Uzengo. Abo. Endo ropa afithu. Ano le qopa fani. Lekungiba. Andiyano yali nwana mina mfethu la we. Awumazi. Alimazi cha ngikrokrela kule kuphela fethu la we. Lililo ngumfethu. Yelani ngizama ukuxaba benibaleka ke ngokunini. Bekubaleka mina lo mjito ngimshiya. Baleka ntoni? La we. Ngeke ngabe nantshiza mfethu nenzulu. Uthi kwenzeke ntoni mfethu? Abo ethwana sithatha la wepa short. Lindile mfethu. Waliqe umek mfethu ndicimba mhlawumbe wathi uswalese irobhi leyo pha. Yakhumbula mina sibona ngokusirobha leyo. Wayiqona. Ayibibuza la kaka mfethu andihlaba impama mfethu la we. Ubethwa ngempama ngokwena. Ayimakanga apha ebusweni mfethu. Andayazi abusweni ngosho. Umzayithu ubethwa ngempama ngokwena. Into yapi nayo khona? Andiyazi lenwana mina mfethu. Ngiyaqinisha ke mna ke. Soqhulwa ngabantu ngo. Yes. Uyihlaba ngegoni manje. Khasi. Mfethu. Ayaphumhlangana. Sanugwajiswa apha nje. Mama smart mfethu. Yes.
Sawunjani? Kuyafila na. Oh no, Tom. Mani kuthi ngathi wehlile nje uyithini? Mna sekhaya kungekho nje kaloku. Manje lapha. Nakufumene isoka. Sicela sihambe shumane busiyakho. Hayi bethu bendizithanda zivolo kusibaba. Hayi sana la nakufumene isoka ndikakuhle. Wethu sibone. Nje manje sakubambise kuba. Hayi Tommy, ungangixoxa ulifumene manyani. Oh my god! Tommy, ngifumene. sawutya imali mos. Khawuthi ke Tommy ngubani yena uguy lo ungaziwayo ke ngoku. Ndiyazi nokuba uzothini ke ngaye but alright. Oh no. Tommy ndingala lakhe hayibo. Igama lakhe Umziyanda. Umzethi Tommy. Elaphara. Utshala nelaphara. Hayi. But ke ndiyamthanda hayibo. Sana umziyanda khamjongo odima mntana. Tommy xa ukhetha indoda kunombe ngathi ukhetha uBack man ezanto ezimali. Akunantoni manje umziyanda. Hayi suka. But at least ilove unayo. Tommy funa sihambile thina Tommy. Nasolala kuma hotel. Nasisele champagne thina. Not ube nomziyanda bengenamali. Sayithatha phi champagne thina. Shumane ngeke understand lamfana Tommy yo. Oh Tommy. Hey. Yazi ntoni? Udlisile. Hayi asoze wena wonke ndithe nqa ubhityile nje Tommy Khawuthiwa ke soyifumene uncwafini. Hayibo. Kalokuza ke Tommy ke indawo nehlekisayo ke ngoku apha. Ungasho molo ndiyamthanda Tommy. Hayi mali akafuna uzwasa but ke masambe Tommy. Embewe ngandile siphalaphala in and out nyakela muhle ngagezile sithi faca ihlahla pat my leg imbewe ngandile siphalaphala Yena mafike ngoku. Kunenizwendele mina apha lo. Sithando sam. Hi. Njani? Yeah, nenhloni nje. Andibuzi. Ethini usithanga. Ngisengayi. Bese angiyazi kuba right now kanye. Sengishela kanifuna ukubeka ngathi ndakufundisa bheka ngasikuyithathe ngokwakho decision. Angikushishizile. Nanxa serious. Serious. So, cimba nzibelo. Ngihlanje la bakwenza So wena okay, sorry. Bathi. Ngasikuthethe fethu ungafihlele into ufuna ukuthetha. No, akangifuna ukuthetha. Wathethe bra. Bathi. Soyoko. Uzalubuphi? Ngabe ngisemajiteni nje hlala manje. Hayi ke ndiqale kusehlazo yethu mhlawumbe. Sengicela wami ngizakubamba ngona xesha ukuthi makubambe. Sangiyahaziyo kanti sonke wena wonke wena uzokuhlala nawe. Ngithanda hlala halini manje so. Awusokuhlala. So ke ngimele masinezela. Umbuzo njani ke into engibuzayo? Jokes ngidlala. Akangayizwa. Wena nake. All around
stand here and sleep. namhlanje Aziye iziyali kwanje sithethe ngeza izolo. yathini Sibambewe yami izolo yesho. Ithe qha kuma 6 fonini. Yena ndenza sure wathi siba nibangisi mina ngiyasho. Gibela phezu kwayo fonini. Yebo. Kodwa usakhona. mina nami hayi intlela uyakho Mnanami phose masibeko mnanami yo. Wale awungabuziphosa ngiyabona noma le yakho mfana. Athini nga ngithula yami ngiyitha mfowethu Ya. ngathi ngicela imitaphi yabona mfowethu lodge. fanisiya pha kuyo mfowethu nimene nyishape ningayaziyo Yakuphela mfethu yabo babe nguwe. Angayikhupha ligoni mina same time. enye nomfethu aningumsebenzi sezowiya yabo Ngana ngana mnaqona ungatsali uma nithetha ngojika but ke ama khona inyweni ibonileyo walapheri Siya ungayiyekeli mnanami. angizoyiyekela tu mnanami yo hayi intlela uyina Hamba mina ukushiye bawukazi mina yabo. sosonke nje mfethu yabo Oh, Zed. Ungani? Hayi, ngiyaphila nami. Alibuza mani, kwenzeka ntoni phakathi kwakho noPalesa? Wena udaba naye. Awugqiba nje. Hayi kha kuzijonga ukuziqala ezantsi uzenyuke mani. Yoni ngofenini. Hayi Shem, uPalesa akakwazi ukhetha. Kuwo wonke umntu. Ananondazi. Hayi. Lo. Awuxola Mzeti. Ungaqhubeli mina. Xola Mzeti. Xola baba. Xola. Ndiyazihambela qha ndidibana noMzeti. Ndimbuze ngomjolo wakho. Thomona senze like akakufanelanga laa mntu, akakufanelanga tu. Khasijonge ubunjani, ujonge yena, ujonge uba maphilayo. Man. Uyeva ke Thom. Ndimbuze ke ngani uba kwenzeka ntoni. Andixela uba ndiyajola qha ke ngoku ndenze kakhulu because ndinamgxeka yabo. Ngathi kuphela imele engakanani ngothi msanayibona imele engakayam. Ingathi yakho yabona ku-wrong turn Thom. Yakwa-wrong turn. Thom engakayana. And ke Thom uzawundihlaba Thom. Yho andiyazi bendisenza ntoni, andiyazi. Why kutheni ungasukuhlukane nalo mfana? Kutheni ungamyeki? La kujoyine mna kaloku yabo neza nto zam. Ndenza imali ekhawulezileyo siyandazi. Englishiyasi yabo. Yaba yabo khawube yinje game nawe ukhe yabo. Ndiyacela Thom yam. Uyeke sisikhebelele xelani basisebenza kanjani? Ikhona mani inye indawo ekuthiwa kwalahliwe yithaveni enkulu Thom phaa. Kho sugar date ke Thom ngicela ukuthi phaa yabo. Nesenzayo thini nawe uthatha nje osugar date yabo. Ya siya kwelinye igumbi namagumbi ke phaa yabo. La ndawo namagumbi. Yazi mos mission ebakhona phaa. Sifumana imali sometime yabo. So kawenze mani kawufane nami uye kunyaba uphi unyaba. Nama. Thom yam. Ngiyake uMzeti mani kodwa uthethe naye please. Uthethe naye soqhuba umlahle. Nalo mjitana yekunindilindi lapha boss yasho mshishi nespan for wena kakhe yabo yamazi mosi uMzeti ngifuna balandele andibathembi ngathi banomshikashika bamenzayo yabo abazama double cross out yabo balandele yabo enza sure ba yonke into abayenzayo uyayazi xa besitya bajongile xa belala ubajongile yabo yonke xa besetoilet beziphipha bajongile yonke into abayenzayo bajongile andabuthi bajonge kwezininzi imali yakho uzayithola boy yabo asazani mna nawe endleleni yabo awunifoneli ndakufonele package yakho uzayifumana ngomso yabo vaya Into la ndiva ingethomi yamba wena wami uyileqa ngemali upingi.
Uqhawe mfethu, lona mfethu. Njani manje? Uzobona wena mfethu, lona wena. Kaloku bhuti uzovisa uhlawule xa neshomi yam ufuna ihlaba ngemela ngelo xesha. Wena uyazazi uba yena uba yitshomi yam and mna ndijola nawe so kuyawuyela nto lena eba ngaba uye kwi-best friend yam uyazi nawe uba yi-best friend yam uyenzele le nto izakwenza uba sahlukane. Azilungisi ne-attitude yakhe. Uyambona masipingi nawe uba ngumntu onjani. So ke ngoku ungaze sihambe emva kwezitefu zikapingi like uyambona unjani. Ingabe engamazi uba kunjani mfethu. Ekuba nomntu onjani. Andakuxelela uba ngupingi and upingi yamazi uyapha. Mfethu mama singabe sithetha emveni because ngibonga liyaxabanisa mfethu. Nibona mfethu. Kaloku yena uza apha kum ekhaya ndixelela ngendoda yam. Mna ile qala naye ngemela imjokisa ngabahlali. Hayi ke jonga nizophinda mfethu. Nibona. Ungazophinda kakade nje. Awazi binjani mini yakho mfethu. Be-right. Ibran ayiba sisenje uba ndizangikho semdlini tu ngafanelekana le nto ugqiba uyenza nepingi into kodwa ube nesibindi sizojana nam emehlweni ngowutsho phaa kuyo imbiza okanye iye phaa kowapho. Sacela uxolo uba ufuna Okay ke xa usitshona ingxaki yale ndithethayo ungalalayo efowunini ungayibona uzixolela. hayi ingxaki into ndikhaphukile nyana. Xa usitsho bendisaya eshophu gomezi xonka. Thenda abanayo mfethu lawe apha bo dibana nezinye ezithu kanye sidibana nezinye ezithu mna nami ndamxelela uba amani wada apha mfethu akafuna utywala nebhwala yandixelela uba hayi mani ndalahla yi-ex nam ndamxelela sithetha ngalini hawu bathi kuyanyiwa sobona khona le kuya nako-ex imali yakho ngifuka wina sonqoba khona ubekisa menzela yona mfethu ubekisa mbhathele phela mna ngidela kufa ngidela kufa phela mna ngidela yiwe erhafu foni ndilamthele ngibana mna bendisuka nalapha mna namba mfethu yo mfethu yeka kuthiwa ndisile lawe kodwa mangayicingi mna kwethu madonda mani awurayithi andikhala ngaye baba sibilawe There ain't nobody stopping my way to impumelelo ngibe ngazi nokuthi uvela kuphi nganqabla indoda ithambo nganqabla nazo ziwe imali manje ndilandele manje emsebenzini. Yela, boy! Kapaganya! Bote, pusa. Nitenda no bote. Join up. Kana ne kobel top. Ya ba ba ni man. Ye, sulukanya bukap. Kapaganya. Sulukanya. Ye, join up you right. Yes, yes. Stop watching the stop.
Zap, boy. Chill. I'm not going to have all right. I'll bet you Lando. Yes. Good in. Yeah. All right. Are you good? Okay, boy. Jonga man, uzuntasha ndibhaka umenzini. Eva? Papa mkwezamani isawudibana. Zayilungisa le ntwana le eva. All the time, mazi ngakukhwela le ntwana ezikuba wena usebutyebeni ukuthini. Uyathula apha kumnandi kowenu ngoku uyagezelwa ziphoyisa. Yem, suma! Ufuna uphinda undlabe ngemela ufuna ukuleka. Angikholapho drama. Ngizabe bengenwe yinoni drama. Man, otherwise man mfethu man benza cala uxolo. He, wena cala uxolo kuphingi? Serious. I think ikhona indlela enokuxola ngayo. Okay, yazi ntoni masenze ngaso. Yanibona mos mna, Pingilicious. Okay. Yawazi umsebenzi wami kuze ndibe nemali kuze ndibeke isonga phezu kwetafile. Wena into ozawuyenza yalazi nositayima lakho linemali. I know itayima lakho linemali and ke ngoku ndiyayazi uba anivani ncam kodwa kunyanzelekile kundenzele nje xa ufuna uxolo lwam. Mfethu nawe uyazi uba ndithi kakhulu no time mfethu uzawucima afanza ujongana njani nayo. Cute and zinzame mhlasekhaya. Enzizame zokufumana ulani uvane naye kanti so that uzofumana le nto ndithi ndiyayifuna kuwe. Ufana mfethu zakhe nizama uthetha naye. Nazo. Okay. Dakho. Since enemali yabo. Khawuzama undilungiselela yena umxali uba kukho umntu amfunayo yabo. Yeah, uyazazi bose uzawuthini phaa kuwe. Hayi bo sibona ngizajolana naye and stuff. Funa imali mna, ndenza imali. Masayenza yonke lento la. Ucima mafana bani. Thatha imakathana wami. Yo, yancinga, ngithathe ikumu. Yadlalisa. And then Banibhaqela boss. Obani? Obani? Umzethu. Usenza ntoni bakubhaqa? Ngicwayisa kwabo. Kwaze wathini? Babheka. Hello, sisithipha kwedini. Jonga, imali amphinde ifumane, yeva. Phinde ifumane imali yami, yeva. Yeva. Ngibe nawe kwedini, yeva. Imali yami ingatshoni ku-waste, yeva. Switch imali yami amagulu. Hamba.